ARSA hoó de íba ó tonzim zibáye niki Rohingya koumoré nizor hók loiyóre Arkanor zominor mazé firai ainto sar. Tuáñrar zominottí, Bangladecótti uggúa Rohingya zodi Arkanot aái zagói de óile, repatriation ói de óile, tuáñrar matár bór ekkán homi zaibói. Héndilla Rohingya íba Arkanot aái baade nizor decór mazé aiccé de yíanor uggúa niyác bála goríyore azadir niyác loibó de. Toi añára de yían saidde, toi añára yían saidde óile, Muhibbulla yían saitó de. Toi ótolla buli añára keéngoríyore ítare mariyum, yían de buzónot nuaiyé de hotá. Toi añí acá gorír, Bangladecór governmentoré añí request gorír, tuáñra zendilla niki Rohingya koumoré rahám goríyore, añárar koumoré eçé tuáñra táito diyó, toi endilla tuáñra añárar koumoré, héndilla zibá niki dhoilla bodhoilla hotá loiyóre, dhoilla bodhoilla maincór hotá loiyóre zibá zulum ókkol, aam publicor gorá zar, íba bon goríba goríyore, toi añí e hotáre furai dir. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar hadem, onorar muúntu kessú Arkanor hósusan hóbor loire cumar óilam. Arkanor hóbor óibo de aziya hás goríyore Mog bagir de ARSAr dormiyanot mare, ARSAr kessú gáñthi ókkol Mog bagi toba gorí félaiye de, inor canot mare hotá hoiyum. Ar kessú hotá hoiyum de Arkan Rohingya Salvation Armyr ziba banner Abu Ammar Jununi, zibar canot mare koumor bútore kessú ektelaf soler, koumor bútore kessú misunderstanding ókkol ór, yíanor canot mare hotá hoiyum. Yar fore timar Hazrat ól ar kessú onorare hóbor hoiyum de Malaysiar kessú hóbor, hósusan Rohingya ókkololla beci dorhari hóbor igin. Zara Rohingya ókkol hestan loiyo Malaysiat mare, onoralla beci zoruri. To filla cúrut mare añí onorare Arkan Rohingya Salvation Armyr zin niki gáñthi ókkol asé, cóñço moro gáñthi riya, hono permanent táke de héen no. Tara hondilla goríyore zaga inor mare guzara gorédde, onora to hoi faro. Toi hon halotot mare tara guzara ókkol gorér, hodún kurbani ókkol der, fura koume hoi faro. Ehón hotá óibo de hás goríyore Mog bagir kessú Mogor news ókkolot, oinno oinno news ókkolot mare en ekkán hóbor aiyóre foóñiccé goi, ziyán niki 10 mail foijjonto óibo Butidongor loiyóre ARSAr base loiyóre. Añára cápa mari diyére ítarar base lok faiyí, lekin héçe bútore añára honóggua manúic lok no fai, sirif base be lok faiyí de. Sai samana yó lok no fai, ekkán mane ki gáñthi, en hoiyóre ekkán foto, tarar news ókkolot mare, tarar camic ókkole duradde dahá zar. Yíanor hakikot ki? Yían agote buziyum. Mar Hazrat ól, Mog bagir izzot fani fani ói giyói. Kaferotte ki izzot ere? Mar báinol, ene izzot sine niki? Zatte dormo nai, ite ki izzot sinibo? In zar badi, in óilde najayez olad ókkol, zin Rohingya ókkolor mujrim. Mar báinol, mozlumor uore zulum gorédde 2016-17 lotik endilla tuppa tuppa group like group like nosol kuci ókkol Rohingya ókkolor sáte goijjé de, onora foti zonote yad asé. To irotte ki corom táibo? Kafer, ze niki fura zindigi zar dada bo dada, nosol bo nosol, generation by generation cirik gorér Allar loi. Inotte ki corom táibo? Inore Moge sobal gorédde, tura hoódde noni, turar kuwot beci buriyóre. Tura hoódde noni, añára ARSA eçe táito nodin, ARSA saf gorí félaiye, hono hátiyaror group tái no faribo, turar group bade tura hoiyódde noni. Tarar koume sobal gorédde. Lastot mare basi no fari ki goijjé tara? Post yíanore share goijjé. Tarar camic ókkol, tarar dalal ókkol. Ine kotol gorí, dofon gorí fela de koum igin. Lekin añára kotol hái fora felai di koum igin. Hotá dui dhílla ya. Koum ibá óiye de kotol gorí cupai féla sabutore, sabutore mumikká faito no de. Dui lombor mare añára óiye de kotol hái, fora félai di koum. Kotol hái badodda kotol na hafan, kuccu no hafan gorí guzara gorí. Mor bái ókkol, inor meherbani de añárar. Toi ehón añárattú buzán foribó de hotá ki buli hoilé mor bái ókkol. Mogottú, Mogor uore zehón sual forer, Mog tight ói giyói, ki juab dibo? ARSA ye to yar agottú za hoiyé, mukor uore hoiyé de folanar zagat mare fight óiye, eto fight óiye, eto zon maijjé, edukun zinda dóijje, edukun gayel óiye. Mane, lekin zibá video ítara tuille, 26 tarik, 27 tarik, 28 tarik, zin niki video ókkol viral goijjé, kutta mara fán maijjé, tarfore tarar koum pok ói giyói, tarar koum action ot ai giyói. In ki ór? Tui to hoódde to ebbare Min Aung Hlaing tui, mane ki, Kyaukphyu loiyum buli hoór. Asé de ibare cíñ gorí no farot. Ibare cíñ gorí no farot, no farot, tui zen kobza goijjós de zaga ókkol asé, Maungdaw, Rasidong, híndilla Paukto, híndilla mane ki, Tendwe, Kyaukto, Saitwe zaga, inor mare to zen kobza ókkol goijjós tura tura zaga. Inor mare to wapes hamla ókkol gorer military. Tui ki gorí faijjós? Kuccu gorí no farot. Tarar koume sual gore de, in ugin, zin, kurusin mare bogarai tarar koumor. Toi lasot mare koumottú basibillai, tarar hátiyaror zin niki group asé, Rohingyare zulum goriya terrorist group zin asé, iginore hósala dibillai, himmot dibillai, post iyan goijjé. Gom gorí buzi loiba onora mor bái ókkol. Post iyan mare clear. Añára ARSAr base, añára mane ki Butidong loi 10 mail foijjonto dure. Lekin ARSAr hono base no gin. Mor bái ókkol, onora hoi faro, ehónor dor ibá. Bangladecót Moge har ekkán jinis import export gorí fare. Itaralla hono muckil nai. Sebe sirif Rohingyalla muckil de Bangladecót mare hono ekkán ciz goron. Rohingyalla hono ekkán permission nai de Bangladecót mare. Kiyólla Rohingya háli badam de itallai. Bora badam zin asé, hon Arkanor nai, bare asé de añárar nai. Te bora badame to nizor gua háli goitto no sar. Te añárar sát keén gorí dibo Bangladece? Nizor bari aiyé de óile te bade añárar gua estemal gorí duwa, use gorí duwa. Te Moge ehón henti añára base, tarar base dóri félaiyi, saf sutara gorí félaiyi, añárar andar loi félaiyi. Military mare din tura ajjo mane ki tura loiyó de zaga, turare wapes marer, in tura nize raki no faror. ARSA kintu héçe turalla base banaibo. In tarar koumore sobal goredde, tarar party wing ókkole, tarar zin active member asé, ine sobal goredde, sobalor juab dedde, in Htwe Min Aung ye juab diya bad de. Mor bái ókkol, gom gorí buzi loiba onora. Yar forettí Butidongot mare ARSAr base dóijje hoiyére, ziyen kutta mara maijje, inor juab di no farer. To inor juab yó di zaibo buriyóre hoiyé tarar spokesperson kutta kaintu kohór diti. To buzo, e zalem terroristor gong ziba niki Htwe Min Aung asé iti. Rohingyar nosol kucir zimmadar óiye de itara, mor bái ókkol. E Moingga óite, Htwe Min Aung óite, yar forettí kaintu kohór de itara, ek lombor óiye de Rohingya ókkolor genocide or zimmadar. Mor bái ókkol. Ehón onora só, ente Butidongot mare fañssúa lac, sairgúa lac dóri loi zaiyói, ARSAre saman beci hoiyére. Lac iginore hoçé faiyé, Cuizat mare zaiyére faiyé goi. Fañssúa lac foijjonto faiyé, dóijje de sairjon. Mor hozrot ókkol. Aró Rohingya ókkolor zaga zobin zin asé, itarare yar agori message diye, tora zaga háli gor. Bout domki diye, ar zaga hone asanor sáte dibo? Mor bái ókkol. Tui tala dito no sar, tarar sáte, endilla mane ki, kun háraf ókkol goijje, tarare cóhid gorí félaiye, Mog zalime. Rohingya ókkolore to hó bái saiye, mana bái saiye, no mane. One way, shoot him. That's it. Endilla gorí gorí maijje. Héçe bútore zin Rohingya ókkolor zaga zobin asé, iginot mare ehón Mog ókkolore aniyóre set up gorabar. Ar zaga hoiyóre set up gorabar. Mogor zaga hoiyóre set up gorabar. Mor hozrot ókkol. Rohingyar zedún zaga zobin ókkol yar agoti tara loi félaiye, in beggún Mog aniyóre almost basa félaiye tara. Zaga inor mare tara ehón botoci gorer. Rohingya ókkolore hoçé raikké de Rohingyar family duk hoi no fare. Mor bái ókkol, dalalor zin niki gucthi asé, inor be hóbor fodde, inottú be Mogor tarif fúnodde. Kuccu kuccu Rohingya jan basaiyóre Banglar kúle aigiyé de tara hoódde, Moge hoto rohomor zulum goijjé de héndilla video ókkol onora lok faiyó. Mor bái ókkol, same to same. Itara ek torofot mare ARSAre saf gorer hór, safai gorer hór, ar ek torofot mare Rohingya zobin ókkolore tara kobza gorer. Zin mare nam nicán foijjonto de Rohingyar dito no der. Zibe niki tarar sáte gari gorer ibare mari félar. Sirif rizon yián mor báinol tarar. Tarar plan ódde yián. Tarar terrorist group zin asé, hátiyar group, inore tosoli dibilla, inore manabilla buriyore CCK inore tara highlight gore. Lekin mor báinol saccai ugan, ziyan onora añára 55 lóti dekír, yián saccai. Zin tara dahár yián jut ói 100 mare 100 mare 100. Yar fore mor hozorot ol, Arkan Rohingya Salvation Army, fura Arkanor zobinot active ot mare. Hoi, itara yián uddú hoi fare de ki, ARSA loi zaiyóre zodi agar zodi taik gore dóile tara háibo de yián tara hoiyo fare. Kiyólla ehónor woktot mare tara ti Burman military hono tara sar nai. Tara tara afosot mare baijje. To yiánolla buli tara durotti tai public ore sibi ARSA re komzur goitto sar. Lekin ARSA re komzur gori no fare. Mor báinol, koumot niyoti gom gori cisin buzan foribo. Koumor bútore ehón zin niki fitna soler. Añára zodi afosot mare zodi agar zodi barabari di, mor báinol, añára afosot mare hora-hori di, ducmonolla muka ói zaibo goi. Ehónor woktot mare Moge fura jane male kucíc gorer. Ek torofot mare tara kobza goijje de zaga in soli no farer, ar ek torofot mare ARSA re tara oinno hátiyaror party to tarar hotá loi stop ói zargoi. Lekin ARSA re hono halot mare tara stop gori no farer. Mor báinol. Toi koum ibá loi har ekkán jinis lenden gori sai, koum ibá beiman, koum ibá apna wadat mare no táke. Nizor bái beimani gore dóile mumin óiba de, kafer ite kiyólla beimani no goribo? Mor báinol, har ekkán jinis deal gori sai, hon ekkán deal ot mare, hon ekkán table ot mare aiyóre hotá no hoó, koum añárar ibá loi. Añárar koumotte háli badam kuccu nai, hotá asé de añárar koumotte. Añárar koum óiye de, añí óiye de, hotár malik. Practical or malik no. Practical mare zero. Mor hozorot ol, ehón onorattú gom gori cisin buzan foribo, añí hon ziyan niki Abu Ammar Jununir cánor mare hotá hoiyum. Kemor bútore Abu Ammar Jununire Bangladecor fulice gireftari gori, híbare court ot mare aner, lamar, híbar uore karwai ókkol gorer, híbare remand ot mare raki bade. To yián cánor mare hotá hoiyum de, ere onorattú buzan foribo. Moge fura psychology estemal gori, kengori ore kélaibo de koum ibáre. Rohingyare tini rohomor estemal gorer. Ek rohomor óiye de mor báinol demak loiyóre psychology. Ar ek torof óiye de mor báinol holom loiyóre. Ar ek torof óiye de practically kún loiyóre. Tini rohomor genocide Rohingyar uore gorer Mog koum ibáye. Lekin añárar koum, afsusor hotá, añárar koum ehónor woktot afosot mare ek bái ar ek báire hora-hori dir, yián Mogolla ekkán boro muka. To ehón Mogor plan óiye de ki, Rohingya hoó de ibá bilkul no táhok, tarar raj solok Arkanot mare. Same Tongo gore zendilla tara banaiye, héndilla banaito sádde mor báinol. Yar agoti tarare military modot goijje buli tara eddur tiki faijje de. Lekin Rohingya beggún zodi agar ek sát diyóre, hátiyaror party beggún zodi ek ói zodi agar zodi mare dóile Mogore, Mog hín daibi goi abballe hoiba de. Hátiyar félai daibi goi, on table ot aiyóre hotá hoibo koum añárar ibá loiyóre. Kiyólla añárar koum i eddur aijjó tobka no. Añárar koum obuz. Tuñí ziyán hoiba yián mare buz fai daibi goi. Tuñí hoiba de ar ekzone hoiye de yián tuáñr gán jur ói daibi goi, ar ekzonor gán sóiyi ói daibi goi. Endilla zaibi añárar koum. Mor báinol. Yá cisin óiye de Arkanor hóbor. Aró Moge hoto rohomor, tara news ot mare arekkán news yián loiyóre related de yián olla, onorare hoi de há de yián loiyóre mil há de yián olla. Ekká fot mare Mog ókkolor zobin ókkol bore, military ókkol bore loi félar. Sarasol jútha hotá Moge, sarasol military bore lager de. Tarar hotá tara yián no hoó de ki añárar Rohingya zobin ókkol añárar oddi hoiye de yián no hoó de yián. Mor báinol, hoto rohomor plan ókkol gorer hoó na, ho hani Rohingya zobin ókkol loi félar hoi fare no onora. Aró Arkanor zobinot mare motorcycle sur gorer motorcycle ókkol. Rohingya ókkolor motor ókkol, mobile ókkol, fuisa hori ókkol beggún Moge sur gori sur gori loi zagoi. Goda haliya endilla mamlat mare ekzonore murder goijje. Kún káraf beci ói giyói. Kiyólla manúic Bormar inti to saf gori bon gori félaiye, saisa mana diya. Balki lac foijjonto to muckil ói giyói tarattí. Banglattí za far, tarar Mog zin asé, hégine usong gori ore dirar de. Ene bútore kuccu Rohingyar jasus dalal, Rohingyar hodún munafek asé, ine mili ore Mogore mane ki support gore. Mor báinol. Ehón aiyí, Bangladecor ekure aiyí, Bangladecor mare Abu Ammar Jununire dóri félaiye. Beci beci añárar Rohingya báinde dui torof afosot mare hora hori thana kisa gorer. Hoó de, moidanor bútorottí Cek Burhan hoó de ibáye, bua Islam adde, Abu Ammaror cánot mare kiyólla hotá no hoór. Ibáre aziya guli mara cíkaiye, ibáre aziya kurusit bogara cíkaiye, ibáre spokesperson banaiye, aziya ibáre hár ekkán jinis cíkaiye, koumore aziya Rohingya buriyore aziya duniyar muúntu ekarar gora baiye. Aziya ibár zikir no gorer, aziya tarar gin tara hoór. Hon ekkán bidiyot mare ibár zikir goijje de nai. Bas bái, indara indala do hoó de ki ibálla tuáñra tiañ foicá no diba. Abu Ammarore zetta aniba, hétte tuáñra tiañ foicá diba. Mor báinol, ekkán ciz demakot mare rakíba, tuñí edde añí 5000 wa, 10,000 wa thiañ didde, iín loi ARSA boinné de no, ARSA iín loi soledde no. Tuáñtte lagedde, tui ekkána sára fessá zaiyóre so. Fessá zaiyóre ki saiba de? Tuáñr farar mazé mahaldaror imam zibá asé, íbattí tuáñttú duwá fua, tar dóile mahaldaror imottí sairgúa zi, sairgúa fua, ancto zon. Tonká fa de, tuáñr 4 macór hamodoni. Tuáñr 4 macór hamodoni, tuáñr 1 macór hamodoni, sorry, tuáñr 1 macór hamodoni, imamor 4 mac yáto 5 macór hamodoni loi fainna. Tuñí 4 mac ham goddé fucár hínti bana 1 macór tolob faddiya. Imame 4 mac ham goríyore zedún thiañ faiyé, 1 lak faiyé dóro, 4 mac ham gorí bade, mosjidor sori gorí bade, mahaldaror imamoti gorí bade. Lekin thiañ faiyé de 1 lak, 4 mac sori gorí. Lekin tuñí 1 macór mazé 4 lak hamor. Hoddúr forok? Sair hissá forok. Lekin tuñí ze cánti no for, ze borkot no for, ze mane ki rahat no for, íba imame for. Mahaldaror imam íba for. Íbar fucát ze borkot asé, e fucát tuáñr fucát mazé borkot nái. Onora buzí faror to. ARSA hoódde íba tui edde añí 10-20 házar didde, iín loi ARSA hoódde íba boinné de no. Tuáñtte de añáttu lagedde añí der buri soler, astagfirullah, astagfar foro. Hoboiyar malik, fura duniyar nezamore faloiya malik, la ilaha illallah. Zibáye tuáñre de añáre no banaibar agote ki ki óibo de beggún holomor ata liká fela bái. Lik. Allah taala holomore liká bái, liká fela bái. Yar forte rezik, rezik faisala gore. Beggún aiyó. Ehón hodún báinde afosot mare, hora hori thana kesa gorir añára. Abu Ammaror nam kiyólla no dóre de? Waja ki? Ki óiye de? Íbar nam kiyólla no dóre? Añára thiañ no diyón. Tuáñra hoódde thiañ etodin foijjonto no diba, zetodin foijjonto íbare eri no de. Mor báiyain ól, ehónor boktot añára afosot mare zodi divide gorí dóile, ek báiyor ek báiye zodi tana mare dóile, mor báiyain ól, yián añárar luksán, añárar faida no. Yián ducmonor faida. Fura zindigit mare luksanit zargói 70-80 bosór foijjonto. Asé de bokto yiánor zodi añára zodi mor báiyain ól luksanit félai di dóile, añárar nosole chance íba faibo na. Asé de nosolor óile añára kaça gorí, tiya gorí, mor báiyain ól silong óiba de. Toi yaiyo mor báiyain ól, yián añí hotá yián hoitó mone hoór onoráre, ziín niki añára onorá dir. Iín añára dir de no, Allaye diya bad de. Mor báiyain ól, ítarar uggúa zongor dam. Tui edde añí fura macót didde thiañ gín, zedún decóttu thiañ zar ARSAr bútore, uggúa zongor dam di farir na añára. Iín Allah pake modot gorér de no ítarare. Lagedde mor báiyain ól, tuáñr górgan tuñí sóolon, mare tuáñttu hondilla muckil. Tuñí fañs só fua falon, tuáñttu hondilla muckil. Hoto rokomor kóroca. Balke aró kóroca ói zagói tuáñtte. ARSA hoóde tonzim íbatte kóroca nái. Íba beggúne zorurot fura gorí baade foijjonto de aró taratte extra táke, Allah taala tarare híndilla borkot de. Same mosjidor imamor mesal. Kiyólla? Dini sátolla wada goijjé de, duniyabi sátolla wada no gore, yiánolla buli. No buzó? Duniyabi sáte hono wada nái, dinor sáte wada. Tuñí zehón Allar lá ói giyói, tamam mohluk tuáñr. Mor báiyain ól. Toi ítalla mor báiyain ól, do no do. Tuáñtte dito mone no hoór, ar zonore tuñí ki no goijjó? Push no goijjó. No buzó? Tuáñre Allaye toufik no de, dua goró tuñí, toufik dibálla. Bas tuáñr monot mare, dilot mare, cóitane waswasa zehón dhali diye, tuáñr zoriya tuñí ar zonore kiyólla rukór? Yián golot. Thík asé? Mani onorar hotá. Tara kiyólla Abu Ammaror hotá no hoór, yiánor waja ki? Yián onoratte buzá no foribó né? Edúkun speech der, edúkun video lamar, íbar hotá kiyólla no hoór? Onorar ekkán sual gorí nai. Añí fura hotá video yiánor mare zin hotá hoiyum, onora logic hísabe onoratte buzí lon foribó. Añí fura hotá clear ere no hoóir. Onoratte buzí faran foribó hotá gín. Zedúkun leader dóijje, zedúkun mujrim banaiyóre dóijje, bekosur manúic ókkol dóijje, héndilla online or mare, video r mare ainné de onora dekkó né? Ekkán juab diba de aré comment or mare. Héndilla ainné né? Ilaj goríbilla ainné né? Héndilla video r mare, héndilla istikbal gorí izzotor sáte ainné né? Abu Ammarore mari norom goijjé de no, hodún ducmon ókkole hoódde ki mara maijjé hone hobo, hoódde zula félaiye hoódde bútore. Yián ítar soc, yián ítar iman, yián ítar belief, ítar biccác. Mor báiyain ól. Lekin dilor malik Allah. Íbar sáte ki óiye ki no, Allah becók hoi fare. Lekin íbare saite ót gorí fare. Manúic íba luzar de hondilla komzur, mar há de mara forok. No buzó? Mar há mani maramari de de, ducinna mare de íba mane mar há de. Mare de íba tappate ekzonore mon mani baijja de. To manúic íba zodi mar háito, manúic íba cehera ót gorí no farer, ekkán dak asé né? Ibar hátot ekkán dak asé né, Azzainna Gonzi minne zodi onora clearly likót de no ni? Aziya eddugun leader de ze eddugun Rohingya ókkolore bekosur gola félaiye. Abu Ammar ore aziya hobar foijjonto social media r marainne onora dekó de no ni? Hon halotot ainne? Ibare hon halotot marainne? Ilac goribar halotot, rimanot, ibare, ibar hána, ibar ilac, ibar mane hár ekkán ciz. Agar zodi zara dóijje tara zodi muhaiya no goitto, ibare anito. Ibare age zinore dóriyore gola lake, endilla gola no lakito. Buzi faran foribo to onoratte. Óite fare yián Allar hédmot. Ar bainol hodún ham asé de, daháiyore gore de. Ar hodún ham asé de, dahái gori no fare. Tuáñratte yián yó buzan foribo. No buzo? Beci bái inde ehón golot familyt fori dekki. Abu Ammar ore kiyólla, ibar canot kiyólla hotá no hoór, ibare kiyólla no cúrar, ibar kiyólla bondobos no gorer hánar, ilacor. Mor bainol ilacor bondobos no goitto, zette iba ilac goitto aiccé, háñttu loi thík duniyattú zaito goi. Allaye, Allar bonda ókkolor sáte honodin anniyai no gore. Tuñí zehón Allar ói zaiba goi, tamam mohluk tuáñr gori di felaibo Allah pake. Allar wada, banda tui añáre hono halotot mare eri no de, tai kengori tore eri dim banda? Rishta Allar loi banai dibe. Agar zodi ibare ilac no goitto, onorar hotá motafik, ibare hána no dito, ibar dekbal no goitto, ibare tuñí edde añí gumanot no accíla, eto bar sai farim de yián. Hon halotot sai? Cisin fai ni ibar bútore hono? Buka óile manúic uggwá hondilla, cehara, haddí hondilla ói zaibo, jisim hondilla ói zaibo. Ilac no gore de manúic ibar body hondilla ói zaibo. Sample no nece sigin. Hodún ciz samme ani no fare, hodún ciz samme ani fare. Yián komottú buzan foribo ciz. Yián beci point or hotá. Zin ektalafi ókkol goró tuáñra. Tuáñtte fosón no lager, doesn't matter. Hono farok no óibo tarattú. Ar tuñí taror dike, añí taror dike, añí didde soler de, la hawla wala quwwata. Mor bainol yián golot soc tuáñrar dara. Soc bodoli felai. Te ítalla eddur hoiyún, yiánore añí kuliyore no hoiyún, hotá yiánore eddur mane céc gori dir. Abu Ammar Jununir sáte za ór, bala ór. Allaye za gore, tar sáte bala gore. Tallai bargua ham zin asé, in dahái fare, bútoijja zin ham asé, in dahái no fare. Ek torofot mare ziyanor zoriya buraiya fet foribo, ar ek torofot zoriya, ar ek torofot mare ziyanor zoriya rokonot mare balaiya fet foribo. Onora somajdar bái enol, mashallah, onora buzi fariba ki hoór. Allah taala buzibilla toufik dok tamam musolmanore. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.